Timor-Leste sei lidera ekipa misaun nivel altu CPLP iha Guiné-Bissau. Situasaun polítika iha Guiné-Bissau kontinua la estavel depois akontese golpe militár iha fulan Novembru tinan 2025, ne'ebé afeta orden konstitusionál no funsionamentu instituisaun Estadu sira, no halo komunidade internasionál, Komunidade Países Língua Portugeza, União Africana no mós Nações Unidas preokupa ho situasaun ne'e. Ho situasaun ne'e mós, CPLP deside suspende Guiné-Bissau husi organizasaun no entrega prezidénsia provizóriu ba Timor-Leste hodi prepara misaun nivel altu atu apoia solusaun ba konflitu iha Guiné-Bissau. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hafoin audiénsia ho deputadu sira iha Parlamentu Nasionál informa Timor-Leste reprezenta Ministru Defeza no Ministru Estatál sei lidera misaun nivel altu CPLP iha Guiné-Bissau. Sira hakarak atu rekomendasaun xefes de Estadu, xefes de governu atu bele iha misaun altu nivel ida ba Guiné-Bissau. Guiné-Bissau ne'ebé ke sira husu misaun altu nivel ne'e atu lidera husi ita-nia prezidente doutór José Ramos Horta. Mas tanba situasaun, servisus, ajendas ne'ebé ke importantes, prioritárias, inadiáveis hosi ita-nia Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika labele bá atende ida-ne'e, governu liuhosi Konsellu Ministrus iha dia 10 de dezembru deside nomeia ona ita-nia ministru na'in-rua, maka Ministru da Defeza ho Ministru da Misaun Estatál, atu konstitui ekipa altu nivel ne'e atu bá vizita Guiné-Bissau. Neste momentu, horisehik, iha Konsellu Ministrus horisehik nian, deside tan ona atu reforsa ekipa ne'e atu bá urjente. Ne'ebé ami planu, ita Timor planu katak sei iha vizita altu nivel ne'e ba Guiné-Bissau iha dia 16 de fevereiru. Ne'ebé ke sei bá hosi Ministru de Defeza, ita-nia Comodoro Donaciano, no mós Ministru da Misaun Estatál, sei akompaña mós ho ita-nia Sekretáriu-Jerál ba G7, G7+, doutór Helder da Costa, ne'ebé sei inklui mós tanba iha delegasaun ne'e reprezentantes hosi governu Angola nian no mós São Tomé e Príncipe. Tanba ne'e mak horisehik, horikalan ami halo kontaktu ona para hein resposta hosi sira, sira-nia nomeasaun de elementus atu bele integra tama ba kompozisaun estrutura altu nivel ba vizita ba iha Guiné-Bissau ne'e. Ita espera ida-ne'e kontribuisaun ita-nia nu'udar prezidente pro tempore ba CPLP, ita bele ajuda tulun rezolve situasaun iha ne'ebá. Mas Misaun ne'e tuir loloos lidera husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, maibé Ramos Horta okupadu ho servisu, nune'e governu deside delega Ministru Defeza no Ministru Administrasaun Estatál. Ekipa kobertura, GMN.